ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ YouTube channel Young Mindsna taramna okchari ngasi mayamda ligadawriba wari asigi maming hingchaba maithiba piba angang wari asi haujaraklage thaina mamangaida leibak amada matai manau ama apikpa khangpoksang amada leirami khangpoksang adu napi amadi leisingna ikoi koisilami makhoi ani yamna nungaina leirami nongmadi nupidu naraklami chaw thau haiba amata yaramde mahaki mapuroibaduna mahakpu umangdagi ahaw ba uhaising puraktuna mabu pijanaba themlami adubu nupiduna chaningde haiduna charamde chadabadagi nupidu nongmagi mayang kangchilaglami mapuroibaduna magi nupidu siradra haiduna pakhatlami mahangna magi nupida hairami nupi nahangna chaningba amatadi hayu magi nupiduna hairaklami hoi nupa nangna pijage hairabadi lamlakta phangba khohi asengbadu pijau ai khohi yamna chaningi nupadu magi nupina khohi thakningi haibaduda yamna harawrami mahangna khohi thibadudi yamna laiba thabakni khalami mahak umangda khohi thiba chalami umangdagi khohi puraklaga magi nupida pirami magi nupiduna hairaklami ai khohi si thakpa ngamloi yengu khohi sida khoi asiba khara yaure aidi asengba khohi du pami adudagi nupaduna khohi du haidoklaga khohi thiba amuk chatkirami khohi thiruraga magi nupida khohi du amuk pirami magi nupiduna amuk hairaklami khohi sida kakcheng khara yaurise munna yengu langthokro khohi si thakningde nupadu khohi anauba ama amuk thiba chatlami handakna magi nupiduna khohi duda leibak yaure hairaklami marirak subadadi nupaduna magi nupida khohi nataba atopa ama hayu hairami nupiduna ising khara thakke hairaklami nupadu ising hapnaba patra ama puraklaga ising yamna leiba pat amada laklami patugi isingdu thumpet tawrami handakti magi nupiduna mana patagi purakpa isingdu thaklami isingdu thaklubadagidi nupidu naba pharaklami nupiduna naba phabaga hawgalaklami mahangna he hawgalakpaga magi nupadu amuk hipthakhirami mahangna magi nupida amuk hairami nupi nahangna aibu yamna otkre handakti nahaki pali tare magi nupina hairaklami nupa nahakpu kaidawrabage nahakna hairibadu karino nupaduna hairaklami nupi ai ising khawrangle ising khara lauruso nupidu chaphu ama pairaga manak nakpada leiba ifut amada chatlami isingdu puraklaga chaphudu magi makoktagi thangtharaga magi nupada hairami nupa nangi isingdu sida leire thaklo nupaduna mamai leithoklaga hairaklami nangna isingdu hangoina pik thana leiba mafamdagi soglakle isingdu thakningde atopa mafamdagi lauruso nupidu chaphudu puraga pat amagi manakta laklami patudagi ising soklaga isingdu puraga lakpada magi nupana amuk hairaklami nupi isingsi leibak manam nami atopa mafam amadagi purau nupiduna ahumlak suba oina purakpadadi nupaduna isingdu tharo thambal manam nami thakningde atopa mafamdagi amuk purau hairaklami marirak subadadi nupidu pat amadagi pat amada mathang chatlami aroibadadi sana machugi ising manba pat amada laklami
Mahangna patugi isingdu pakthaduna thakke hek tawbaga isingdudagi mi makok ama phawgalaglaga hairakhlami he nupi nahangna aigi ising huran get tawriba karigino nupi duna khumlaklangmi aigi nupana ising laurunaba aibu tharakpani thak thak niglaga nupi duna makha taraklami aibu hatpiganu aibu kanbiyu aibu thadokpirabadi aigi angangdu nangonda pige hingsabaduna nupi duda hairakhlami aina nangi nachanedi karamna khangani nupi duna hairakhlami adudi nangna khangnaba ai tawramge aigi ichadu maru kokthoklamge aduga magi mangakta lik pareng ama sibiramge nahangna aigi khangpok sang yaubaga motika tika haina kaurau mana nangbu unaba thorakani maduda nangna mabu chathoklo hingsabaduna hairakhlami phare adudi nang yumda chatkro chafududa ising puraklaga nupidu magi khangpok sang aduda halaklami aduga waridu magi nupada lirami nupiduna magi macha nupadu magic haiba machani haibadi khanglamde motika tikadi mamana hingsabaduga wari sabadu loina tarami mamana mabu hanaba honaba aduda noklaga mamabu maithiba pinaba lalong yatlami mathangi ayukta nupiduna magi machanupa adugi makoktu maru kokthoklami machagi mangakta lik pareng ama sibiraga hairakhlami ichanupa ai labukta thabak suba chalage nahak yumsida lengdana leiramu yumgi mapan thokanu lamlaki sana nangbu chatok pikhini mamana hek chatkhibaga motika tikana magic ki saru khara puthoraklami aduga magi mamangda thamlami mana saru amada hairami nangna aigi ipani atopa saru amadana nangna aigi imani hairami saru amadana asumna hairami nangna khwaidagi chawbani nangna aibu chaba pamliba hingchaba aduni atopa apikpa saru amada mana hairami nangna khwaidagi pikpani nangna aini nakhoi pumna magna hayu ai haujik kari tawgani saru sing aduna hairakhlami khungangda leiriba nanga chawba manaba angang pumna mak khomjillu makhoigi makoktu maru loina kokthoku aduga moigi ngakta lik amamam siyu aduga motika tika kaurakpada makhoi loina khumgadabani hayu chatlo matam leitre motika tikana angang singdu khomjillaga maru kokthoklami aduga lik amamam sirami mahangna magi thabaktu pangthokpa hek loibaga laimaidu niglaklami adudagi achauba hingchaba ama motika tika kauduna laklami angang sing aduna aikhoi sida leire haiduna magi manakta changlami hingchabaduna hairaklami aina pambadi motika tikani angang sing aduna khumlami aikhoi loinamak motika tikani hingchabadu makok ngauraduna famthakhirami mahangna angang sing adubu chathokpasu pamlamde maramdi angang sing aduna mangonda aranba amata tawkhidri angang sing aduchu ngaihak leiraba matungda hingchabadubu thadoklamlaga chatkhirami hingchabadu mafamduda lengdana leirami numidang wairam yaurakpada nupidu labuktagi halaklami hingchabaduna nupiduda hairaklami ai motika tika ude nupiduna hairaklami aina motika tika kau haibadu kaudrabra hingchabaduna amung hairaklami aina motika tika kaubada khungangsida leiba angang pumnamak thoklagi angang pumnamaktu motika tika kauba mali angang singdu yamandana masing thiba ngamde
नुपीदु करी तौगदबनो खंगलमदे हिंचाबदुबु हराउनबा माना इमुंगदा चंगलगा चुजाक अफुटपा खरा पुथोरकलगा हिंचाबा अदुदा पिरमी हिंचाबा अदुना हायरकलमी आई चुजाक पामदे आई अंगांगदु पामी अंगांगदु पियु नुपीदुना हायरकलमी फरे अदुदी ngairo ai mabu kaurake nang mabu chathokro mahangna khangpok sang aduda changlaga motika tika bu kaurami motika tika na khumlaglami hoi ima ai lagle mahangna magi saru sing adu khangpok sang adugi maningda lauthoklaga laimaida thamlaga mahak mafam adudagi karamna nanthokani hanglami saru sing aduna haraklami nahak uchi olo mahak uchi da olami hingchaba du ngaibada warami nupi duna su masadu thiba phanglamde hingchaba duna nupi duda atopa lalong ama yatlo hairami nupi duna haraklami hayeng motika tika labukta hawai hekpa tharake mafam duda nangna chatlaga mabu chathok uro हिंचाबदुना हायरगलमी फरे अदुदी हंदक्ति अइना माबु सोइदना चारगनी मधु हायरगा हिंचाबदु मागी पातुदा हनखिरमी मथंगी अयुक्ता मोतिका तिका ममाना लबुक्तगी हवाई हेक्पा थारमी लबुक चटपदा माना मागी सरुसिंग अदु लौथोकलगा महाक हिंचाबा अदुदगी कमदौना नानथोकनी हायरमी नहाक उचेक ओलो अदुगा हवाइदु हेकलो हाइना सरुसिंग अदुना हायरक्लमी हिंचाबदु नुपीदुगी खांपोक संगदा लाक्लमी अदुगा महाकपु करिगी मिनम लिबनो हंगलमी नुपीदुना हिंचाबा अदुदा हायरमी होरेन नुमिदांग लाक्लो नंगना लाक्पदा अंगांगदु अंगौबना मोंपाक फिदक ओइबा फमुंग अमदा तुमलगा लेरंगनी नंगना फमुंगदा लैरिबदु पुरगा चाथोक उरो मोतिका तिकाना माकी मेजिक की सरुसिंग अदुदा करी तौगनी हंगलमी सरुसिंग अदुना हायरक्लमी नपागी मोंपाक फिदक अंगांगबदुना नंगी फमुंगदा थारुरो अदुगा नंगी अंगौबदुना नपागी फमुंगदा थारुरो मोतिका तिकाना महाकी सरुसिंगना हायरिबदु तौरमी हिंसाबदुना लाक्लगा महाकी मपादु पुखिरमी अदुगा चाथोकिरमी नुपीदुना हिंसाबदुना चाखिबदु मागी मपुरोइबनी खंगलकपदा यामना कन्ना कबलमी मोतिका तिकाना ममादा हायरमी इमा हिंसाबदुना चागदबदु इपानी आई नत्ते मरमदी माना नंगबु इसिंग लौरुनबा थाखिबा नत्रा वारी असी मतांग सिदा लोइसिनजरे वारी असी लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुमनमंगना ngakpinaba नोलुकना हाइजरी।